Sompa FM any station e wo no sada na ho na obehu to interesting e locus ho a na obehu to interesting takra de nso wo efikuma number 9 taxis round ho na obehu to interesting ka ho no nti say obisa branches I think say eno na mabo ama no mo Dr. Sisters ena ye no edi ahia ene anwumre 21st clinic the clinic of our time no Dr. Penny eno asi adwa nene asemu a eda paso Emma Dr. Aji Ajay Aji ni blue black top abone tie fine one no watana se no ebusuya minu mienu hia yan pa potoka semono numbness and burning sensation relating to peripheral resistance. Yes. Doctor yakano brofo kakraka emrewa no ene ya mama ni ya papa no no because eh ya de beina numbness kura ya den dear cry na lead to burning sensation dear cry na sa peripheral resistance no cry ya dia ebusia tamchuku Dr. Betson bo obechiche mu abafom ama yen yate ase said ye be ya dia na sa no ehase a ye hunintam ne aturo ho na mountain na tumi aboa yen nti doctor say yaka numbness dia okay dedi kamede chebema Sompa for ne Sompa hwefo nyina ene tara one for oma wo hwe Facebook nso me chamu nyina na se dada se we aye no na 21st clinic ya na de chechire na ede ba na obia etiminya bi wa opese oba clinic na wa ba wa opese oje echereche no nkwan na odi ahye ho na wo so odi abo bra na so hwe ho yie no na oso no na wa hwe bi na se yeka 21st clinic ejuma yedi anase wo 21st nka din a edi kan ba otimu ye sciatica expert ya na ye hwe sciatica obi a osisi oto asentini etwetwon ekosi unan no ya na ye ho ejuma nti ye obi a wo sa haw na fa brebedan ya na etimi di esase eboso se ye twiti sciatica etimi sciatica ko ho ejuma nti se wo sa haw na fa bra na ye nyim firi ho mawo na enije na efiri mu no edi yaw na be replace oni gene nyina no ema de bia oda fia osu no ema de bia onante na amafo ka che se wachia no enam de bia onante kakra na watena ase no e bia odwuma na oye no na pain no yaw no ajefru nsam no fabra 21st kan ye betime yaf ma na oho anto enti se ka set ka ne sofa no ebitimi di ama ye na etimi di esanse eboso se etimi ye ho adwuma fabra na be challenge ye se mon try hwe na me hawe mon se metimi yama me a ebitimi yama kama se wa bisa se ka se numbness burning sensation relating to peripheral resistance and na ye topic for ene na se ka numbness a eno ye titiriti se onipadua ana se onan na esifom otia so onte hwe wom na onan na esisirisi onte hwe se ebibi kura tia onan so se ka kura tia onan so a onte se ka etia onan so because onan no awu onte hwe wom eno ne titiriti na yaka ho asam na se wo sa de na wo honom a ebo ka se bibi ye den enkoyi e wo ni padua nim because and the normal circumstance no onan no eno ho number bia is sensitive ye ka sensitive idea ho number bia bibi be ka obo se bibi e den what say se bibi ayew koso be onan na si fom no wo de pimpim fom a amfa onte hwe se bibi tia so a amfa onte hwe se entate kura na ka onan na onte hwe abo bi ka onan ye bibi tim kura na onte hwe wo onan mu eno ye titiriti no okay na burning sensation aka ho asem na se ehihye ase mako ai de sra onan no ehihye o do nan tiafu ma na o te se ehihye eyew ya onan ni mu ehihye onan nyina na obi wo a o timi hye because hye shu na ne nan ko hye mu a na o te se ehihye ne ye pa eno ehihye na ye ka ho asem because say the way mako egu hu a ehihye no eno an ehihye sensation na burning sensation a ye ka no ese ja ese mako ai de sra ho a ehihye o sa no eno sensation now say can peripheral resistance ye say nipa duam na yakoma ewo yebo enfimfin yebo honom no little to the left side ehwa na yakoma eden ehye na say can peripheral side na peripheral no eye baby a eye farther away from your heart no baby a ewo na emu twi kakra ne abibi akoma ne wo enti wo hwe your fingers no e kire say
peripheral areas just say farther away from heart and ne akoma no wakakra o hwe nan na esi fom na ene akoma no eden wakakra ene peripheral areas na ye ka ho asam ena afedie so no resistance no moja try say komo intini mu na entimi nkose the way I was said ekọ enti na no na ekofa titiriti ene de ba ena ekofa hwehwe no e de aba enti say ka say numbness burning sensation relating to peripheral resistance na eno che say moja ona na ye titiriti ona na hwehwe ona na hwehwe titiriti no isa say de ekofa ba de ekofa sa ha no ba no eye moja na entimi nkoyie ewo ntini mu ewo onipadua bia eye father way onipadua etwen ho kakra free akoma no ho ni kire mu nyina no no hey which mu said ya simple no ho ebusia Dr. Sisters wa kire brofo tintin nyina numbness burning sensation and peripheral resistance and watch it mu no say umoja no e was say e fa entinim e dia fusane na timi ekọ babia entimi enko ne sa na afei ama onan mu titiriti aba akofa hyehyɛ aba ema onipadua especially onsa ene onan na esifo eno no kire mu no enti na ye hwe a de na betimi ama bibisa asi de betimi ama bibisa asi meba bibisa wo na wo ka namness no wo ka se wonan a esi fompe ene ye titiriti but se watimi abo wonsan so aka ho eye wonsan no nan pe ena sa titiriti no etimi fa e woni padua na kwa na titiriti no betimi asi any part of your body but then eye common in onsa ene wonan enti onsa na ayo honom no obitimi di so adimu na o se wonte bia oda so ala na otumi se ne nsa na titiriti wonte hwe wom oda so na ne nsa na den agene obi kura be kasa anansi achi ne nsa achi no ene won nsa ni mienu ebia betimi asi eno no nsa na prefer area chese e father way ene akoma no wakakra enti o hwe enti won akoma ene bibia won nsa etia ne won fingers ne won a e wakakra enti emoja no etimi ba se break akra nsa na duro fingers mu enti se brana moja na ntimi ko on fingers mu a ena de titiriti ni ba enti edi titiriti ni ba na moja na ntimi nko yie no emma nerves na ewo honom no ntini nerves no emma onya atenka bi no se eno na anya oxygen se eno na anya nutrients a ena akofa hyehye no eba because the nerves no be irritated se enya ne duane na enti osane onan nyina be start se hyehye chese nerve no anka wo se enya oxygen anka wo se enya nutrient no se ntimi enya ne mienu nyina o be start hu se eye hyehye chese on nerve no a crave for oxygen a crave for nutrients a crave to survive enti de ebe ma wo hu se bibi ikoso no ene se ebe hyehye e ma wo hu se na there's something wrong na wa hwe baby at 21st ne ko na wa kwa na ya yi hyehye na afiri ho na ya yi titiriti na afiri ho na o ho aden ato enti doctor yeda se de to so biu ya hwe edien ene de numbness and burning sensation and sa peripheral resistance eba good say ya can peripheral resistance say the medical kan no e depend on moja ene intini say the moja enante wo intini mu no na de ayo ne say intini mu no say the way intini ye hu no e te say water host say obi water host water a host ya connected to your friends pipe air pumping so ade kosi ade water your friends grasses and lawns and flowers and enubaya ewo ho nyina enti say ye the picture to ho no ma obehu say intini wo nipadua mu edoso yie pa intini no edoso wo nipadua na ne juma edini say edi moja distribute edi moja ekọ nipadua mu nyina e kan producer etimi edi saa picture ne to ho a obehu say intini egu so bebre na de ejuma edini say edi moja distribute my nipadua nyina na moja de na wom oxygen ewom nutrients ewom enti your body cells your body nutrients here sa oxygen here sa nutrients no na edi aye adwuma aboa nipadua no
Inti se ko ba se cells no enya bi e ba se tissues no enya bi e ba se nerves no enya sa oxygen enya nutrients na na e dane asam amaye because moja no entimi nko inside say sa tube na meka say eye blood vessels eye intini na ewo ma moja enamu no ne inside don't say tube a edi mo nsuo edi na pipe edi nsuo free water west for ho edi be ma nsuo et sa na etie na etimi ba say sa intini mu no emo ye ketoa yes intini mu esisi aye ketoa nti sa intini no ketoa emu ketoa na se ne we amohu mensa no se ne wa mensa na sitie no etimi ba say to Facebook no so no ho yes intini ni na aye yellow no ana intino eno we ne nerves. Oh, okay. Anya moja de no. And say intini no ye wo mienu. Ye wo mienu. Ye wo de edi moja edi manipadua. Okay. Na ye wo moja intini a edi moja edi ko nipadua no nyina. Yes. Enti se eba se akoma no ebo na moja no entimi nkwa then how edi beba wo nipadua no emu dɔɔso yie pa. Yes. Enti de ohunu eye intini a edi nerves. We nerves yellow one say nerves. Enti enche bia no de edi moja edi kɔ no eno so beba. Na wo hu se de we intini distribute moja wo nipadua. Enti eba sa na eno no te ase no ebe mo chen se de we ye ka ho asem a obi wo Facebook a na onte ase a de ye ka na o ko Facebook wo de atoso. Yes. Good. Ena me de to so o de atoso no. Ejo hwe a intini no say na etie. Efiri nkuma no wakoma ho no me kɔ no. Awu say intini no ye large. Aye kese. But ekɔ akire no intini no aye nkitenkete. Bebre. Esusa. Edoso. Yes. Your artery. Your arteries. Your capillaries. Some no. Capillary artery no aye intini kese a efa moja edi kɔ nipadua mu nyina aye kese. Arteries no eye sa artery no na aye kituwa bi enye kese sa capillary no ye tiny vessels a eye blood vessels a eno no esosa nti se ka peripheral resistance a egina ye capillaries no the esosa pa no ewom eno ntina atuma obi pressure ekosoro esa se capillaries no esusa na entimi mamoja entimi nkoyie ni ntino ema honom no no esusa enti once esusa sa no na emma kwan emma moja entimi enko ni ntino ema pressure no rise up enti se pressure no rise up a obeti tetiriti obeti se onisu echi no obeti tipaye obeti woni se like ohunam ye obasabasa onti ase na o yanya stroke ni nyina eche se moja no enduru adwene ye capillaries no entimi fa moja emma moja no etimi return back to the heart enti se picture we a wo hu ewo ye koma mu eko de ehu se esinsen ho aye mienu no yensa moja fa yensa no eku yes ekodu ye fingers no enti every ye shoulder no utumu se intino no esusu ye pa ekọ akire no un say ewo branches bebre enti ekọ kodu unsa fingers a unsantia na fingers a ho no na aye nkitenkete eno ya arteries no now baby ekodu no good another picture ba enti wo hwe fingers a ho no ma utumu say a network of vessels a na eden ekeka bom enti ni nyina no capillaries no eden ho na ye tiny vessels no now etimi ba say the lumen of the blood vessel no are very stiff and say swa should I make me use water hose example intini mu na moja enamu no aye den akokwa eketwa na de be ma na atimi aden aye ketwa ebetimi aba say intini mu no aye den the walls no intini na aye den yes ofre blood vessels na inside line no endothelium endothelium and a lining ho ye was smooth muscles and a edun edi akire na sa smooth muscle no and a makwan and ma contraction ekoso utimi ekwa wonsam da bi intini mu no enu ankasa e contract
na aside den a relax enti akoma ne bona moja ne kwa e contract na a relax as a come na good na moja eko enti saa smooth muscle no na makwan e ma saa contraction ne relaxation no vasodilation, that's a medical term. Your friend, anatomically, your friend vasodilation and vasoconstriction. And nam sas moon muscle no so no. And a ma vasodilation and vasoconstriction no. Now, say etimiba say good. Say okay preferential resistance I can want some ma. Intini no air co form no. Not what who say about you hot my day. Amwa. Enti amwa, a man to cruna day. Doctor, oh, say you who high peripheral resistance and low. Into the hin, I will come low one, perfect one. Say a low peripheral resistance, meaning a quine beer and be any who I see whom quine, and Momo Jacko smoothly. A normal. It's a no sano, say, oh, check you be pina, or who say, I said, no, normal. But say, a basse, there's high peripheral resistance. Just say, baby, as you quine, I'm a mojanet to me, call ye. Into what check you be pino, now I said, you know, I was so I want to say. Okay. I know just said there is something we call peripheral resistance. Mojana in your day, and me okay. And only a high peripheral resistance. Okay. But lower one, no, be so normal. And normal. Moja kokama. Every day for sunny year, or nipa diamono. But with the high peripheral resistance, no, just said that the solid pressure, no, high. Into check here normally no nipa bia no the normal blood pressure abira over below 30 years no ya na ka say also nya 120 and then over 90 or 95 millimeter per mercury. But say o check o there uduru ayi let say 40 years and I say 35 years now check o there na ebro 140 over obekona kokoye 125 130 millimeter per mercury. And I just said the lower side no, abro normal no. And can say 9500. Me manin duru one manin bro 140 no. So no and duru and bro 140. Ma I said then so and bro 100. And no just say what they no and within the normal range. Abra over 40 35 years. But we check na emu bia ebro sana and just say blood circulation no and ko ye. Na de ebetima ma bibisa esine se ebetima ba se peripheral resistance no koso untini baabi moja entimi yeden entimi ko esa se moja no intini mu no aye dene aye bawe intima moja no akoma ne ba entimi bai intini no intimi bai ma moja nyeden enko na de ebetima ma intini mu aye bawe ma moja intimi ko stress ye ba ko anade ba ko adwendwen kasakasa obi a onya ndokwa a wo so nja mu da obi a onya asem a wo se ebeda wo koma mu akosi da obewu yes oye sa nipa ni bia na wo se asem bi to anase ni obi nya asem na wo se sa asem no beda wo koma mu akosi da obewu no yes entini na aye ba we no ebeba wo so wan hwe a obewu na otam nso e na wo ko nso anya mebisa wo because eda nipa no nipa na efum nipa na eden efum nipa oye den a obi befum wo also eden also eden obefum obi enti se okọ nyame anim na okoto na esre bone fa che se nyame mfa obone nchewa adentina umfa onipa oyonko a oye obone no umfa ndi enye den enche no na ode ahye wakoma mu se tembia bebia wehunu bia no umfa che no uhunu kra na we yamashi wo wona ne be ko ntokwa na me wakoma na ebo ntentem enti no sa no e de pressure and na to vessels so obedra so blood pressure. It's time biano, we say peripheral resistance no, ebe nya on tem because intini no pressure emma intini no edene. Ye den. Ye wo ba ye omienu. Atherosclerosis and then atherosclerosis mienu. Now, second one no de intini a esrade esi hu kwan emma moja entimi nya den. Entimi nko. Eno na ye second thing ma resistance no eba. Intini no enye sa aye den enye sa aye stiff but then srade na si hu kwan ema moja nya den entimi nko enti se srade si kwan ema moja na entimi nko a de na besi titiriti obati se hihye eba obati se wani so echinu obati se oti eye oya
obati se akoma no ebo perepere good sa topic we aye ka no eno na ma akoma body akoma na ebo perepere no e de ba because akoma na try say kwai bia so embo na moja ye den entimi enflow akoma na ebo na moja ne nko enti ni juma be say ebo more than 2-3 times answer na moja ye den akọ enti wo say akoma no ebo perepere na akoma no bo sa teacher say akoma na bo be moja ne nye den enko because intini no either say ye dene ana say sade asi hu kwan ema moja nya den entimi nko okay 30 na ho no say blood etimi clot utumi nya blood clots ebi wo sa yale no but eno no nya so common sa yes etimi ba say omo clot e wo blood moja ne moja na ye den a clot enti e clot na ma moja ntimi ye den enko enti eno sa no obanya peripheral resistance then there was sickle cell last 2 weeks you discussed sickle cell anemia until who sickle cell so enams the nature of blood cells no red blood cells no etimi su kwan ema moja enso entimi nya den enko enti eno so sa na obeye den obehu se tuturiti no so den eba titi no so ba chese awoso hwe 21st clinic na hu be bia ye wo na yetimi boa ye ma odro na ebe ma moja na de ebe ma moja na betimi adan akọ de be relax blood vessels no de be relax o blood vessels no na ma moja etimi di fusane de be ma ebe na ne srade na etimi na ne srade e ma etimi de ekọ de ebe timi dislodge any kind of a clot a wo boja ne mu na emoja etimi di fusane na ohun atọ no hwe bebia 21st ne ko na etimi ye sa de na ye den enfamao Ebusia Dr. Empensio bi enwu ne menase na yensanso enkwa ne nchen biu enti no peripheral resistance ya se eba ni padua no eso no no wakyerkyere mu no wuntini no mu no emu ebesisi na emoje wose edi intininim afusane ekọ ni padua no akwa ne ba bia ema eye adwuma no enti mi nkọ no wakyerkyere mu no causes ne bi eno ma ye stress ema ye srade mu amudi srade na bebre no so eno no ebetimi abase ebekwa akosisi wo veins na eno no emoja no efam no na eno so akwa hadwene ewo ho na afei wose blood clot eno no emoja ni bi eno no me say yade bi doctor no nsuo wi a ebebusa no yade bi na betimi ama o blood na akrote na eno so akwa sisi entini ni kwan ema moja entimi enfam sickle cell anemia eno so wo mo ya eye sickle cell no yes sekrafo no eno so a possibility no very high eno so oboso e kire yan entini ni nyina aka na sa numbness no ene burning sensation no obetumi anya wontam ena yedi mu nkomoyi wodo nice form wote se wonan no mu hyehyew eye wo ya bibi wo wa wonte ade atwa wa wonte wonan ne chentrata obi wotimi de ne nan esi form nante sa wo se mementi se wi akora ebo wo yade doctor akire mu pacho yade pa na wo yade no 21st clinic the clinic of our time ho na wo se wodu ani kire na yeboa doctor penso bi egu ne menase we doctor sisters no yesanso akwane nchen bio doctor yesanso mu akwa aba bio e just me ba yetwa so na ansa na meba so ma membisa wo obi ho no mu a empanifo wo ade bi ebi mbeka se yade ba ebi so se nya yade ye fra no akwadwe yade wo ho no mu a na wonsa ne se no eye titiriti eno no ye bra bi a ase wode wonsa ne eye bibi ti se bia wo fufuo ana se bia ukura katla sekan edo ana wokura bibi mu ache na afe wonsa na ba mimi se bi wam so enu ti na mi busa no na mahu nipa mienu miensa bi a saa yade no empanimfo no fra na kwadwe yade ye maame ne papa mo de o se aha wa kwadwe yade esan se wo mpese wo beye enti na ba eso ade no eba eye ya wonsa ne timi eye sei wo hu asa de sekan ne kura wo a waso sekan ne mu ache afei wo jai sekan ne to wo kura a wontimi ntene wonsa ne mu e ka ho ana good there say eno no ebi ho anya nerve no nko a okay ebetimi ba say do mpe no ka ho yes ebetimi ba say o joint no aye dry only synovial fluid ye wensu a wo joint mu na sai su no
ɛno na lubricate joint no ma ɔsa no ɛtumi flexible ɔtumi di so ade mu okay nti sɛ kɔba sɛ joint no dompe no a ekura o ɛma nsu no wɔ hɔ no ma ɔtumi so ade mu no sɛ no so dry a ɔtumi feel stiffness okay ɛnyɛ no nyinaa na yɛ tititi no tititi no mogya ɛnkɔ no sɛ mogya nkɔ yi a ade a ɔbɛte no sɛ wɔnsa no tititi the next thing ɔbɛba no sɛ ɔbɛte sɛ hyehye the next thing ɔbɛba no sɛ ɔbɛte sɛ ɛyɛ ɔya okay ɛno no kyerɛ sɛ mogya no nyɛ den ɛnkɔ yi but ɔnsa a wayɛ sei a wasɔ ade mu a watwa ade no awie na ɔntumi ntene mu no deɛ ɛyɛ na mobere no ano ɛyɛ na joint no ɛka ho okay ɛsiane sɛ pɛsɛ panyinfoɔ so ɛna taa fei kye saa ade no nti wobɛwie no na ne nsa no aka sei gye sɛ ɔde ne nsa som ansa na wayɛ dɛn watumi atena mu ɛno no kyerɛ sɛ ne joint no ɛna wɔ issue okay ne nyinaa sɛ 21st yɛyɛ the massage na ya relax muscles no ya relax joints no na inflammation no say ma draw be inflammation na den ɛne wo na waka asɛm ko asɛm ba ho mienu miɛnsa no ɔmo yɛ ma mesisi a menti bie mu menti bie o enti doctor o mention bibi ɛsɛ blood clot ɛno no etimi ɛde saa blood clot no obi a ana bibi na de ba blood clot no unhealthy body weight ebitimi ade blood clot na ba and afidie so no family history doctor jira unhealthy body weight no body weight is just say unhealthy yes obesity obi a ne mu edu chen why kese aburo so yes normally no ana ya mpene se obi be bro obi ne weight be bro 90 okay the max ina kra na ya na pene 80 below but o de ko bro 80 na e chew kakra na wasa ko bro 90 na she say obodi no unhealthy weight and between ko gina scale no so na around e ko si 150 yes 200 and no 200 nyina yes oh e between ko scale no nyina tumi ko akosi na enya bi kura akwa betumi akwa aka ho and no che say unhealthy body weight wow na omo body kese no omo say ba peripheral resistance na che say akoma ne bo e wo say no nipa no akoma ne bo 3-4 times asana moja duru ba bia wo say obi a kese bia no bre okay and nti on na kakra o say nipa no o home twetwetwe sa because akoma no bo more than necessary se be ya moja no be duru ni honam ne nyina se me a meti ha me swai wo so wo swa akoma ne bo a once two na moja na den ekọ ebo one pe na moja to but there so no e be bo 2-3 times ansana moja na duru ba bia wo say den and under high pressure and sanayeden enti going forward no obenya how e were nipa dia yes enti clotting no ebetimi unhealthy weight ebetimi family history okay and a lifestyle sedentary lifestyle oyo obi a otefa akon on shara 19 ko ba bia na tem bia no otefa akon a ontimi 19 ko ba bia obetimi anya saa clotting no ma na nyeye because o ye exercise na onante ko ba eboa ma moja etimi di fusa na wo nipa dua be o te fa akona moja entimi nko no eno no increase o chance of moja na ede wo nipa dua no etimi ede eda and sedentary lifestyle unhealthy body weight then family history of clotting issue ebi ho a ena bi so ho no ma omo anu maduro bi pen ana so mo da duro bi so e ma omo moja clotting yes ebi so sickle cell so ya de a etimi ma clotting no so etimi eden eba nti won so na bebre na omoda eduru be frɛ aspirin eno no ye eduru a etimi emma moja na 10 etimi yi clot bi afre ni padua na obi anuma for so many years na awie na akowi no ulcer because aspirin no num ne bebre so a ebetimi obetimi eden anya ulcer before so when side do say it should be under doctor's advice na widen one side do no nti sana etie to be sa under clot na sana etie yes enti say ye trust with ye ene matimi di peripheral resistance ne bana baako aye ye blood viscosity and which say ye moja no ne thickness ebi o ho a ne moja very thick na ho amna sa anya sa thick blood no omo diabetes omo diabetes say o ye obi a wo diabetes a eya na moja no thick
nti se mogya na take a ɛyɛ no mo entimi nkɔ na de na ma na yɛ take sugar ɛdɔso wɔ mogya no nti sugar no dɔso wɔ mu a sɛ de wanka wo sɛ yɛ ten na mogya no etimi flow yie no sɛ uhwie koko egu fam na uhwie nsuo egu fam a de bi ahun sɛ be run fast nsuo anase uhwie koko gu pipe mu na uhwie nsuo gu pipe mu a de bi na be fast nsuo no good enti enka wo sɛ ye mogya no enti sɛ nsuo na mogya etimi eden enko be sɛ ko ba sɛ mogya no ayeteka due to sugar anase ye obi afra dehydration and also to me say like nsuo wo body mu nyina no awe nsuo wo mogya no mu nyina no awe enti sɛ nsuo no wi a ema mogya no akɔkɔka blood cells nko bebree enti ɛno saa no take entimi nya den enko especially peripheral areas na ɛyɛ capillaries na ɛyɛ tiny vessels a mogya ɛfa mu kɔ no sɛ mogya no ntimi mfa mu enko a dia na besi titiriti beba dia na besi hihie be den ebeba because left na nka wo say emma sensation emma to say bibi ikoso no endi ne djuma yie because on fidi omo ekom de omo enti de obetene say ebe hihyew de obetene say anka ma ho say bibi ikoso no enye na djuma ebe relax enti wodi wo san ka on te hwe because left no endi ne djuma yie isa say ekom de omo na kom de omo so no ombesu esu na besu no say be ma wate say hihye yes enti obati say hihye enti hihye na de obaye na wa hwehwe 21st clinic be ye wo na yemboa na edebatu machine so massage be ye all ohun bi da obiase ya massage ne da sonko say wo abete si ya sam kotoa me the first day ne de na enye easy na enye easy kra me papa bi wo ma 7 higher o tiemi a oye massage wo na so opiara na se dog me frɛ me yire wo manim wa wanim wa na ma ka me mani hu na me hu wa eni mani gisem nyina me ka kyerɛ me wife na waba manim na wa frɛ ne wife US wow say unwa de ma be hu massage bia me hu bi da na bio o US wa ye massage ya wa ba Ghana ha wa be chiri ba bi ebre ye massage hu bi da ba bi no ho a onko but 21st night na obi e kyerɛ se na ko hona koso ho hwe ma ko ho na ayeyi ama me ko na ko hwe obaye na massage ye man no na ni je na broso na friend wife manim na o ka kyerɛ wife wo de omla until next week obe free US about Ghana just because say oba be dey massage because necessity aye ni ja no wanu madura no penkila no no oba be duru ho one day pe wa je di say ka say scientific expert for no no kra no krampa enye for saying sick that be no kra because massage nkeke na okura walking stick onu say enche bia o be sini hene ewo kumase kwan we so akra kumase kwan we as o be sini hene enti na o say na enche bia o be sini hene no nti o pe ahoden a obetimi akwa adwuma no o pe ahoden a obetimi atena ase besisi ano ewo hefa massage once a obeye no wo hu say na eniji aba wo hu say na wa arrive at the right place a ye betimi aden bua no nti ye massage na ye bebe ntini nyina ma mogya timi ko ya touch healing points nyina ma healing no sha ase at once wo ho no sakura no ya relax muscles no emma some form of irritation any some pressure na muscle tension na wo ho nyina no ye je firi ho enti adana ye ka se onya babeduru ho ano na 20% of how no every system no na me madam hene say me kind of 50% yes because psychologically no why do you certain say me how nyina no eden attraction yes because my be do that at the right place it is ana enti say you can blood viscosity no eye ye moja no thickness no wo diabetes a obenya peripheral resistance esa say moja no entimi cause the wa pen no entina ma obi a wo diabetes bia no ne na ye ntitiriti obi a wo diabetes bia no ne sa ye ntitiriti be ma wo diabetes no e ma be ma ntimi nya den engina so nya adwuma eyi doctor ma men kan sem bi ento so massage de no the last time na me gina nim ha e na e me sada me Sarfo kura na gina ho
ne mapon a me kofi and a car be bejina we say ye 21st clinic old building ahana na first no won't see e me say na owura ne ka say clinic ne da so wa ha so ba na so oh minim ni baby ya o ene ma me foka no na me nkwa kire o no da no ba yes me de ne ba woni so oje me number okodu ye no free Koforidua and oba all the way from Koforidua to 21st clinic aha oba na o chese na o Koforidua branch but what say any hobby and na o ye den o hwehwe kwan because onim de la na ye ma no yeah and o de chire ba ha se enti na o hwehwe branch a closer to him nti hwe no na tantra o you so Google map na no so de be wie de be tie no ha ene ja metina kai mu aye yes me kai ba ko wo frame was se de na eye me no mi ko du o se mado oh wasi wado ye massage de damuso enya samkuma nti ka say ye massage hu no ba bia na ndintu a na be testi he massage ne de mi feze no mi free wana say ase ma ye free bi ase ase bibia fru enti na busia yanko sonhwe ye ni asahwe ni ye di wada say enti the doctor na wo ka bibi about thickness no of the blood no say wo mu a esitwe yade wo mo so no wo mu na tai enya sa thickness no na yenhwe obi so hwa ni moja no ensuo paacho ana eno na hardwin yo hu hardwin eno sa no so no ema pressure ekosoro nti ema omoja no oye etaya ho amonom omodi nchini duane bebre hey yes kwesi kwada wudi asichire bebre be yetek wudi nchini bebre ebe nsuo kwa nti nchini na nkasa na nsuo yes nti ema electrolyte nsuo ene ye a ewo nipadua mo mfa woni nya den enhyeda hu ni sa nti sa ne no wudi nchini a ema omoja na nsuo bebre nti eba sa na akoma ne bo a force no ho na a push blood cells in sure nyina na eden edi akọ mi why untini mu no eswa tokro no swa nti the pressure eden ebeba nti bibia broso bia no enya nti most of time no ya advise say we obi a pressure no wo pressure men di nchine bebre nchine mu ano no odi nchine ne doso a ema moja na ensuso bebre te basa na akoma ne bo a na moja na voluminous enti nye den ko papa nti pressure ebeba be susu take so a moja no so nya den enti mi nko nti je say ye ma yi a ebetimi ma sugar level no eba fom ebi mu so mo sickle cell still omo ye carriers no omo so no moja etimi ye tick eno so sa no most of time bitimi kwana ye bo mo nsuo na nsuo no etimi ma moja no ay diluted na moja etimi den ekọ eti eno no eye blood viscosity no aye ka ho sa the problem ba kwa man resistance eba eye veins the length no the blood vessels no the tenten okay tenten nti omo amo tenten fo no wo ha kakra se na o ka tenten fo wo ha kakra sa fu siri tenten fo wo ha kakra as I said the length of blood vessels no and determines circulation the length of bones and determines obanya how dachin tam and asa onya how dachin tam enti tenten fo no bo say wa kwa one short fo no nama omo h mate na ono no akwa na you so work say na obre na short one no nante or ko nipa mu na or ko na o tenten ni no na obre yes so in your youthful age anytime wa honden no or benefit or more advantages okay so we are tenten a we're going forward unya we don't say nyame abo abro kakra na doc yehwe attentive de ya wukai wo hum omo entimi enhwe wo ma didie mu eyie ne sede wo educate yen a wo benyin no onya sa peripheral resistance yi de me kan ko sini say aha o ye tenten a intini no o blood vessels no ewa enti ena me ka say peripheral no che say bibia ene na akoma no ekwan ewa no ena de how na eden eba enti efiri akoma no ekosu na esifom no wo ye tenten a o hydro ya kosi ceiling ni
Chesa me na me short no me ko no bokitwa bi a aduba bi a wo say ko be wo de no e bokre e take time and sana den akoko du na na wo fom na onyini ko anim na prefer resistance asem so ba be ka ho onyini ko anim na intini na side den kakra ka ho onyini ko na srade so odidie mu ne oniema bi mu no to srade so den aba be ka ho enti wo ne tietia ho na me bremo wow no enti tama wo ye youthful age wo youthful age tama na wo ahonde at the age of below 40 years na ohun say like you are blessed to extent say because we are 10 gram adia da sura nko na we are ma per 10 gram for yes ma per 10 gram for and what time now you food you think say the whole world is for you that time we go kakra all of us say na nya me bo abro because we say ko tuje e be start say e yo ya we say osisi they can't don't penny grand problem o they want you move free money ye because we do on time change short one we always start who say like and them anko yi o joint no arthritis e be start very early lumbar spondylosis cervical spondylosis thoracic spondylosis ni nyina ya we are degeneration akoso wo chidompe eye chidompe na ye central body defense no ye central body support no eno no Robert sa ho no ye cartilages no I started we win 10 time e wo omo amo 10 fo edi omo am ye short no on sheda ho ni ntamo sa e wo sa ni panem enti akoma no so bo a moja no edi mfosa no yie ko kakra akoma ne bo kakra bia na aduru ba bia enti omo amo nketenkete fo no wo hwe anyini na otumi se obi wo ha wa duru ye sika se nipa yi wo 60 70 years unni nkro wafo no ni chepa be ya ye tenten no onya duru 45 50 na ayi anyini na di kan choro letter ma na bo kai say na baby what do there you have to surrender yes you have to surrender enti onso no one consider oni padua say the way ka kira o na o de asonde ya adwuma bia ni kwan say o ye abira wadu sa echi na obanya how bebre enti ya na kira mu say o ya hweye odidie hweye onate hweye odwuma hweye bibia no hweye abira wo bro 45 50 years eko because at that time no say enyi natural time odada say baby wadu ni die wa wura kokura mu ni amrafo mu mbaje o memfa na aboni mu ye kire yes but ofa abeboa eyade a most of time no Ghana your problem onim your problem da bio ye chi say be kan problem sa kire ya obi afa offense free ho now ye tiase ewo ye aging process na say ye tie ni podua na ase na ye aging process ekoso series of changes ekoso anatomically ewo ni podua mo no nka ye ni how nka dwendwen kese bebre emba ni podua mo 21st clinic jingle na yebo ansana ya start program yo se ni podua sia wonti ya sase nti wo say otu ni podua na ase niam ekoso at this particular age niam we maako mienu we na betome going forward no say ba enko mayem hihye bebre ema na enko develop blood pressure ema enko nya stroke ema enko how cholesterol ni we mu be yenti asenti na ba pe na o de ahye ofie ba ifo na o de ahye obi a otanfo bi a otini ba bi odwe no ho na o de so bokra abonyame se nyame na eden omo abro ana se oboni bi a waye na nyame ma akachia meanwhile una wo fail ho una wante onipadua na ase una wante the aging process na ase se de wa onyini ko anim no onte ase se de wa anyini no eko nti wadu 40 years what do life awie de aka no pain ya no ka say life after 40 pain after 40 odu 40 years kwa enema ohu bi da e nipadua na beba eya a o mame esude bia se me haya na ya opagya ne san ya na ya osisi osore na otientie mo ne kotodwe eya na ya ne ti eya na ya ne nisu prinu adwen no ode adisi asisi na onkai bebia ode adisi na osere ne nyina na se o kasa o mame no ne ho na eya ne de anase ne tirim na eya ne de no obekokoto after 40 years
na emma ena ya mbobo kakra after menopause na mo asem nyina asai yes after menopause na we be adane calcium level a kura dompe ho de onim se calcium na eho hiama ye ntini ya ka kosim ye ntini na ya ka ho asem se etimi ba se mane ye dene ene ade no calcium ehia for vasoconstriction and vasodilation and the calcium no ehia ma ye nipa dware nyina ye muscle ene another ba ko betre my office I say doctor hwe me ho ana also na say o yesi hwe o twi say a na ayeden amomo a na ntimi yeden entene na ne yemu hye no say doc de bia oba be massage na oba my office say doc nti na de pa ena ha me ma kasa still na me hu say papa no o here education more be say we ya na pressure wo honum no o te a ye can't make good like 20 minutes 30 minutes the way nipa ebo ma almost ba me honum na me ntimi nya time bebre enchira me de me number man say on frame me so maintain nkan the say yeah one frame onyini no isu na woni body no na we last week me kire say bibi a frɛ skin tiger ena yesa so wo bibi a frɛ sarcopenia sarcopenia no eye o blood o muscle aye weak because calcium level a woni padua no a drop kra it is a calcium level e drop woni padua mu a ama o muscle no aye weak ema isu na woni body no so na den atwetwe nti why dehydrated and after the so no calcium na drop ama ne muscle no aye weak sarcopenia no aba ena ma ena ye ne hawa o dwea me ka chen say age e ka ho because one year 67 years from 67 e kwali die bibi say common e betimi eden asi de e be say obandi adua na nsuo wom na nom nsuo na hydrate ni padua ena after the so no di dua na calcium e do so na timinya calcium nti oye yonka na owo honum no oya baba ya na oya osase na very firm me sase very firm be me papa e na ye ne sase na obomu a o say ayemre esinsen ho nti oba ma na ta ho sa ha bebre e ma enam so mo body no o say hanum na na sinsen ho o kan me fa me de no o de ne sabo ana wo so na ase nambia enim ase skin nko na e hange ho eno no chese calcium na emma o muscle no ye firm no calcium no adwana free ni padua mu no after menopause ba me de me hwe na nya onya dru ho sa papa onya dru ho ye odru amenya onya dru ho odru ha ebeba enti o ma me ofia ma ne ye sa de na se ko so wa ye aye sensen ho na esensen ho eno chese calcium na nka esodom muscle no ho den no enya calcium nya fodom benko a o ni padua no nyina eno na adwane akọ saa na ekoso ewantini mu enti se calcium ni ho a saa smooth muscle na nka wo sa atumi contract mane kọ no entimi nya saa enti eba saa vasoconstriction vasodilation etimi ba enti eno no ba ena obehu se akoma ne ba se nka wo se moja no etimi dilate na constrict no entimi nya den entimi nya saa na akoma no ebon tentem na otise onan no 83 otise onsa no 83 se etire we mu a obi bisa se na de na doctor o me ya aboa me na o ma me ho eden atomy de ye betime ya aboa no se blood 21st link e bedi kan hwe o condition mu e bedi kan hwe ho no mba ho prekope na ya start se mo waduro da bi e bitumi banam so me yonko yi se wa no maduro we ne ho ato ne ho aye from ne how na won nyina twatwa ntimi beto saa se maduro na yesi da bi yenya ne saa ye je o card o ba je card na odin ni bibia kwa system no mu ecosystem na ya keeping records of complaints will be bia auditors our computer no da chi kura no okopiem okoma se okopiem otechima okopiem nkransa anase sunyane a your records wo ho nkransa ye frente tema kaswa takwa de takwa na oni ye card mpo na obo odin a ye bo odin pepe e wo computer no so a odi bia beba enti se oba ye hono ma ehun ye se ye ma referral letter bia eno se wo so ko nti ko doctor no enya bo odin pe auditors bia odi kan ko ye no ya key in bibia auditors bibia o complaint bibia den o medical history nyina den awo ye system no ye computerized system no bibia wo
enti ye bora bibia ba o computer system no so a then na ye den doctor no be hu ne how na wa shas or trust wo honom edura wo so bo de ma wo nyina wa hu dada o complain na wo de ko nyina no wa hu dada ade a we bisa no say bi foforo ho ana na wa ka say how foforo ho a na wa ka say dada ne nko ade a already no wa hu de how na wa trust e wo honom na eti ba hwe enti ye ntimi ma odro prako pe abra wa obi a kire say oh ma dum no 21st week adro we e boa me pa nti kwana ko tobi na wa ba say wa ba gina ye accountant kon so say chenchena no me gia do me si da bi yenye no sa the card oboko doctor ho we follow process ye be assessment na ya hwe condition ampa de o kana no kra na say nye no kra most ataro diagnosis no e boaye e ma etimi hwe treatment no ma etimi kontem ma nti diagnosis ye find the agro nti ubara ye ka say koyela pa ma twetwe ho ye ka say koye physical assessment ha ma twetwe ho machines how the to so kra no pono a form of assessment because o was said cannot do o na see machine so a ne ya sensation na obet no enye pe eti ni nyina a form of assessment na ni nyina ye den ye de ye na yetimi hu ade a how na a treatment ha yala e wo say de ma no na ye de ma we ye be straight for say mon fan chair and then no asa ya mantam nti course no ye be share da foforo na etimi eden afa course yes ya bantam enti o mon fan chair pa enti se o obi a wo sa how we eye preference resistance a edit to ni hihye ne ba eno no se obey exercise time bia no na why active na otimi na ntekoba nti we exercise na ebo ama moja eden etimi di fusane odidi enso ye kire o se aduane no diduane a calcium edolso se be ya ebe bo ama smooth muscles na wo ntini mu no etimi eden enya honden na ekoma ne bo na etimi koba after the vegetable fruit and vegetables I was to the fruit and vegetables na bibia de etimi ko yie kama fruit no say obi o diabetes no nye diabetes oni diabetes a obetimi the fruit bia de ebi o also you can say me the orange pineapple but the akari nyina obetimi vegetables de obetimi the bia bi except the obedi a oyefunu ebe ya oya na e ka say jai but the akari nyina no obetimi adi na eboa onipadua now ne kura say obetimi about 21st clinic na ye hwe o condition no na ye hu ne e how mo bia o say de boa obia no na etimi aden de aboa na amma moja etimi koyie tititi ne be ye afiri ho hihie na ekoso ne be ye afiri ho na amma moja etimi di so isa say duro no betimi aboa ma eyi srade na amma relaxing muscles no amma ho aden ato ye Kumasi branch edi djuma ye pa Kumasi branch ejuma e wo hwia overseas junction operational free chuma china ko ye adwuma kama ye adwuma dadada china ye adwuma enti wo ba ho a obetimi aye massage Tantra Hills Runabout wo 21st week ho honum Tantra Hills Runabout wo free amasaman wo free isawom na eba a uduru honum a filling station ho honum wo si wo ho a obehu 21st clinic so wo free circle side anase Madina ba bia wo free ba bia o yusu kwan na free yes somebody ni si kwan na good onya free chimata mo honum ba go straight to Runabout no before so we use Runabout was all right we hear sambo kakraka gate na ho na 21st clinic no see na wura honum ye betimi aboa na driver na admi asi wo ho na otwam kakra bia e bi ho run bus stop any ho ntije so otwam Runabout na okosu wo ho no wo si wo ho a sawachi bra bo 21st clinic wo ho no bia sambo to wo na e ho na ye wo tema community 1 Rumakale church achi ho no ma wo 21st clinic kaswa obom market new ECG office opposite 121st and call honum ahwia overseas junction Kumasi branch your honor ye adwuma bia Sompa TV Sompa radio e wona 121st and call honum ye adwuma grigri pa Monday eko ofri oboase call junction 21st and call honum techiman ye ne GM bank dada na e wo ebe adwunkwa FM dada na wo honum ye ne amu ana e ye adwuma sunyane ye ne regional hospital main gate opposite 121st lane sana in new market kwan so Victory Presby opposite 21st and ko tema takrade if you come number 9 taxi station honum 21st and ko takwa locals yene Sompa and what the same building your number and what screen 0540 311 0540 311 311
But yana man because yana your number your born in time to do. And the number is 0540 311 311 0540 311 311. You say we dey able to about obey me atro. Ebusia yene Dr. Sisters 21st clinic, the sciatica expert, the sciatica originator, the sciatica pacesetter, the clinic of our time, Dr. Penny, and yene no eshia and anyway, ya asem ane da ponoswa, watu ne bucheche mu numbness and burning sensation, peripheral resistance, and watu ne bucheche mu no watu for also ufabi na emwana ushasiye se uhu bibia sano na unusual ewo nipadua ni mope ma na yentientia ewo 21st clinic, the clinic of our time akache na yensaw yade na eba no sciatica no paade a yen untimi ntake ma me akutuba da esanse wo mo maka nyina no wo mo sua yasa na wo mo chia wonom epa into 21st clinic, the clinic of our time and ye kan for the ama wo mesi mane so bio na wafre bia na wo ba na kwan no afa wani so kakra 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic man no fa na friend penifo na wo mo emwa na wo so wo honto na ade ba kwa me pen 21st clinic ne ho ne se yenton yadro e wa bonten da bida yadro nyina yeton e wo ye clinic ho a yenton yadro e wa bonten na ekina ko obi anko ye fake wine amfrem enunti uba yakache ni scrutinize o na ya hwede how ni ama wadru yakopon ya aduma dasene the best answer healing point jumedie na wote yen kafiri so menei abena bedua de pa kofi metena me sister ohene yere akonwa kesim edi jumedie ho echiame ema osafo kantanka na tam yen besi eye tv no eso na afentintan fidie ni so ma wonya bi ehwe yen woni 21st clinic eni kaso bom na enyini che na onso watumi adi onkwa tenten no anyankopon de ma wo no watumi adi amen abusua yada mo nyina mo ase ama mo anitie ene hwa adehye